नुमियुंग पुंग तरागनी थोय मिनिट तरागुमदोय फावबो वाक्सिंगी हुमनी पाली मतुंगदी मरीनी पालनी ngasi tang kun gum doi tha tara ni thoi lising ni kun ga manga ingle ba pok pa numit asigoi ba rasifal miam da paudam jari a mone lakot sarga mes rasifal ngai ngam da bana sading hen ba amadi kai na ba ya ba angam bana sanbi ba wat pa numit ni ning badi thungani maruma pangi mateng phangjagani lecha pakhangi oina ning jaba thungani thoni polam leihigo bris rasifal मियाम मरी फतब वाखन नुंगाइन थबक पांग सुंगमदब खुदकी ओइना वारेप लौब खरा वागदब नुमिनी असुंबनदी लाक्सगनी लेसा पाखंगी ओइना पुनिंग लेताना सटलो थौनी पोलम लेचिनी अंगांगबा मिथुन राशि फल हक्सा नुंगाइरमद्रबसु नुंगाइजबा ngang sakba haiba maruma panga punba thabak sing mai paksaba numini nolunglati satlu leisa pakhangi oina napal tawdrabati phagani thoni polam leichini angangba karkara sigi phol oijaba ngasine hena phangjagani mine insinba ngaiganu thona phudokna akiba leitana thau pangba yagani akhangai di saganu leisa pakhangi oina laibag yamna phai thoni polam leina pu kismis singara sigi phol sading hanthaba ningba mapa saba miyamgi mateng hanadai hena phangadaba numini loksingsu lay adubu huran bana hubi ba yabadi lay laisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lay higo kanya rasi gi phul wanom thonom kanagani nasak naran su sakhutgani miyamna changani nolukpa hitrabadi maruma panga muknaba lakani ingthau leisa pakhangi oina mari di hanagum phai thoni polam leichini angangba tulara sigi phal sin soiraga sel tingba thabak pallaga marupta taina ba yaba numini imung manung ariba marupka wa tanaba thoina kanagani leisa pakhangi oina yarabadi matam hawon kho thoni polam lei asangba kismis brisik rasigi phal ikai nungsi yanaba thodok lay wa yamna ngangdaba phagani miwa laudaba asingba sa daba phagani laibok phabana angambana tisan bigani leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam lay asangba dhanu rasigi phal anauba marup arapaga mateng lounaba kanagani yengna phawba sanbiba palam balan phangjaba numini napal tawrabadi mangjagani leisa pakhangi oina nungsibana chali thoni polam lay angangba makara sigi phal harauba nungai jaba imung manung wa tanabana sendong chauna phangadaba numitni adubu asawba amadi ngak kanbanadi tathi leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lay chini angangba kumbara sigi phal thona leibana thoina kanaba phangjagadaba numitni poram sindokpa haiba nasa nanagi mateng phangadaba su lei khangbati kallu leisa pakhangi oina ningba mapa saroi thoni polam lei higo aroi boina lokhatchaba minara sigi phal wakhal thokpa misang wataba nasa nanagi mateng phangba numitni loksing chawbagi wa tadrabadi thabakti pankhini sakangdaba thajarunu leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam leina pu kismis thoni polam singa si isana ningjaba laida soidana bagi katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal punopu amuka